Tripura hasteni constitution o empower khlaimani logi logi montri bokhorokni Sabka Saath Sabka Vikas ni kok bothoma Baba Saheb Ambedkar ni phunukjak lama tei bini samungni kaisa kotor manmari. Pha salo Secretariat o luajijak ha kotorni kerong swnamjakmani sal pandao Bharat ha kotorni constitution ni proposal porimani yagulo o kok sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. 26 November Bharat ha kotorni kerong raida swnamjakmani sal. 1949 bisini 26 November salo Assembly of India Bharat ha kotorni constitution no adopt khlaiwi naharmani. Aphuruni simi bisi brum brumno 26 November salmario ha kotorni kerong raida sal hwnwi yachakjagwi phaimani. Aboni logi logi Bharat ha kotor yokmani phil 75 bisi pungmani salno rwgwi pha salo ha kotorni kerong raida swnamjakmani salno mukumu khlai tonnani naharmungo Lok Sabhani Secretariat o luajijakha Bharat ha kotorni kerong raida swnamjakmani sal panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha Bharat ha kotorni President Ramnath Kovind, manjakha ha kotorni Vice President M Venkaiah Naidu, ha kotorni Montri Bokhorok Narendra Modi, Lok Sabhani Speaker no khobwi ha kotorni haste montri rok. Yang tei khaksa phaising Secretariat ni simi a pandao manjakha hasteni Montri okra Biplab Kumar Deb, Deputy CM Jishnu Debbarma, Montri NC Debbarma, Montri Ratan Lal Nath, Montri Sushanta Chowdhury, Montri Pranojit Singha Roy, Montri Manoj Kanti Deb tei Montri Ram Prasad Pala kosong. A salo pandao Bharat ha kotorni constitution ni proposal porimani yagulo hasteni montri okra Biplab Kumar Deb sakha, Tripura hasteni constitution no empower khlaimani logi logi montri bokhorokni Sabka Saath Sabka Vikas ni kok bothoma Baba Saheb Ambedkar ni phunukjak lama tei bini samungni kaisa kotor manmari hwnwi. संविधान दिवस 26শে নভেম্বর, আর এই সংবিধান দিবস উপলক্ষে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী, দেশের উপরাষ্ট্রপতি, রাষ্ট্রপতি, মহামহিম রাষ্ট্রপতি, দেশের সবচাইতে বড় পঞ্চায়েত लोकसभा এবং राज्यसभा के जो सेंट्रल हॉल है पार्लियामेंट में, वहाँ से देशवासियों को संबोधित किया है। और माननीय प्रधानमंत्री जी দেশের সংবিধানকে সশক্ত করার জন্য বাবা সাহেব আম্বেদকর যে রাস্তা দেখিয়েছিলেন, সেই রাস্তাকে সশক্তিকরণ এবং জাত, পাত, পন্থ, পরিবার তার ঊর্ধ্বে উঠে নৈতিক দায়িত্ব পালন করে নিজের ব্যক্তিগত জীবন এবং যে সাংবিধানিক দায়িত্ব রয়েছে, সে member of parliament হোক, এমএলএ হোক, আর নির্বাচিত প্রতিনিধি মন্ত্রীগণ, মুখ্যমন্ত্রী যারা দায়িত্ব রয়েছেন, সেই দায়িত্বের বিষয়ে আজকে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি উচ্চারিত করেছেন। আমি আশা করি আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের প্রতিটি ব্যবস্থা সংবিধানকে সশক্তিকরণের সঙ্গে সঙ্গে কার্যান্বয়ন এবং নরেন্দ্র ভাই মোদীর যে সবকা সাথ সবকা বিকাশ, যেটা সর্বতোভাবে বাবা সাহেব আম্বেদকরের যে মার্গদর্শন রয়েছে, তারই একটা বড় দিক। আমি গণতন্ত্রের সমস্ত স্তম্ভগুলোকে আজকের এই দিনে নিবেদন করব যে আমরা সবাই মিলে যাতে বাবা সাহেবের যে দেখানো সংবিধানের পথ, সেই পথকে নিয়ে, রাজ্যবাসীকে নিয়ে এক সশক্ত ত্রিপুরা, আত্মনির্ভর ত্রিপুরা করতে পারি, সেটাই আজকের দিনে আমাদের সবাই ব্রত। Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum, Chini Khorang.